Lah, lah. Neh, neh, neh. Turun di siko, duduak di siko, tapi sakik gigi. Pagi lah jam 2 lo ah. Lah sudah lo sumbayang. Paruik lah takana lo dia. Ah, rumah dicaliak samba. Dagiang jawi mati kapatang, dagiang jawi mati kapatang tu buleh. Mau sakik gigi den deh. Kepeang ado. Den ajak pareman ko ka pasia. Ko pitih bali kulik, ko pitih bali jawi. Salasai ko mah. Yalah, kakarak yang ka diajak ko. Hai, hai. Liak muah ko lah. Antah ko labiah sakik gigi lo inyo. Iko tabu dimakan amuah garak gigi deh. Ado campakan lah ko leh, ha. Tah, bia den cari eh. Untuang bisa. Tenangnya dalam hati. Eh. Kalau, eh, ni. Eh. Yo ni. Wah. Ah, kabek. Alah, mane. Awak paui salah. Eh, ya, ya. Iko awak taragak bana. Awak di rumah. Dagiang jawi mati patang tu pun gulai. Alah, ilah, ilah, ilah. Mau sakik gigi deh. Sia kiro ko lai, Bek? Awak taragak nah makan ka pasia tu ah. Maleh macam liak samba jawi patang tu. Eh, mani talambek manyambuik ko mah. Di tadi nah sabuik dek urang. Awak urang rumah santiang bana lo masak. Lah sero lamak ko makan tadi ah. Baa caro tu? Lah kanyang paruik ah. Eh, cubo ni caliak di tangah sawah dah. Ado nak preman lalok sinan nak pado lalok tangah sawah ajo eh. Nak loncek tangah sawah tu eh. Ajak pi makan lah eh. Abih lah den cari eh. Ayo. Itu iyo. Ah. Di jauah tu. Ma tadi tu? Di sawah, sawah, sawah. Oh, ka sawah weh. Ya. Oh, iyolah, iyolah. Pitih-pitih sarik kini ko. Makan siang mak dajak eh. Antah iyo eh mambayia antah indak tu. Bikun tah awak lo nan kanai. Weh pangicuah. Ati lah paniang eh. Anca umpuik ko dicabuik lah. Barasiah rumah ko. Ha, ko ma eh. Eh, Nat. Alah, lalok weh, ado-ado je lah. Ari lah jam 2 ko nak lalok ka lalok, lah isi paruik. Ah, itulah ni ah. Ha? Baa ka maisi paruik, pitih di bana ndak ado. Eh, tu mako dicari tadi. Awak ko kepeang sanang banyak nah ini. Ha, pitih bali jawi ko sabalah kida ko. Sabalah suok eh. Pitih dagiang kurban patang mah. Bajua saketek. Oh, iyo. Ini nak korban perasaan kau. Ah, korban perasaan bana lah inyo. Sudah, awak. Awak kan itulah. Rumah dicaliak samba. Manggigia tulang deh. Dagiang jawi patang jo lai. Dagiang jawi mati patang jo lai. Kan dak kasih gigi. Eh, ya, ya, kan itulah. Di awak kan, dek lah sambuak gigi ko ah. Itu ka itu e nya. Ah, lah mata salek-salek paja tu. Dak talok doh lai. Amuah naiak sapaning ko deh. Ah, jadi baa carito di manih lai? Ka pai makan, nak ka ma ka makan, wak? Itu carito gampangnyo. Ka pasia je kito. Kini. Kan barang lo lai. Eh, Nan. Ah, anu ni. Aku kan lama carito tu, ya, mah. Ah, dagiang kurban patang bara, eh? Dagiang kurban tu li lumayan banyak dapek. Nan tangah karuang. Tangah karuang saketek bana. Tunjang tigo ampak aneh tang. Ah, itu mangko kita kupon bara, kupon. Kupon ampek. Eh, kacau. Patuik lah ni. Ah, itulah. Awak lah bosan lah sabananyo, mah. Manih dapek cieknyo, ah, tangah karuang, ah, dagiang. Pandai ampek, amuah siko jawi tu mah. Yo, tu mah. Manih utang. Ha. Dagiang tangah karuang tu. Bawa tampek supir batimbang barang tu. Gilo tu, ampek tu, eh. Wah, ko, ko. Tu ka majak, ah, Anan tadi ko mah. Ah, Anan kiro banyak lo pado awak. Ah, tu baco ko lai. Ampek kupon, ah, amuah siko jawi mah. Ah, kama bayia tu? Rencana kan ka bajua tu mah, Nek. Ah, cuman barang ko bagantuang jo barunyo. Oh, yo, nan partamo kurbannyo kurban parasaan. Oh. Nan dapek. Ah, kurban maliang ado lo. Oh, sudah awak. Bawa deh lai. Ah, itulah bapikia-pikia ka dijua, antah laku, antah ka indak. Topik nampuang je tu. Tanang je lah. Liek do je lai. Liek simpan freezer. Kalau basimpan freezer tu indak. Tapi bagantuang je tadi mah. Bagantuang jadi alah tu. Tapi ka mambuek apo mah? Yo. diapik, ya. Oh. Ndak takah tu doh. Kepeng 400 kan lah ado kua. Ah, jadi bali dagiang patang. Tu be makan ka pasia banyak. Baduo je ko? Tadi diajak Topet namuah dah. Eh, kanyang je. Urang rumah santiang masak. Awak bukan masalah santiang mamasak. Urang rumah santiang pado itu deh mah. Alasan aja itu. Indak iko ko masalah ko, di awak ko gigi ko lah maratam sajo ko. Lah sakik gigi makan dagiang ka dagiang ko. Wah, nak makan lai. Iyo dah mungkin. Ka manangkok tangah lauik tu. Makan gulai anak lauak, gai. Makan sala kito sinan. Iko dagiang ka dagiang, muah tinggi stroke di ko mah. Muah stroke lo badan dia. Berarti. Nah. Iyolah tu mah. Nah. Baik, Pak. Kini. Itu bisuak bia lo, kini lah. Bangkek lah. Lah, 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 lah. Oh iyo, takana dah maneh. Di ma makanan lamak tu? Eh. Iko nan makan ka pasia ko, si Topik ko we santiang ko mah. Tantu doh we acok makan pasia. Kito tanyo ka, eh. Tanang tu. Nah. Nah. Aduh, Diak. Sakik gigi abang, Dek. Abang tu mada dikicikan. Cangok bana, muncuang ka muncuang ka diisi. Banyak tu dagiang bapupuah makan, kadang paruik. Eh. Baa ko, Pit? Ah, baa ko, Lila? Cangok. Banyak makan dagiang. Astagfirullahalazim. Pit, Pit. Tadi dah baa, dah kalau mananyuik lah so gigi. Itu mako, eh. Patang lah dagiang urang lah dapek, dagiang jawi mati tu. Ha, babali lo nan punyo ambo. Ah, ko mah sudah neh ko. Ah, tadi ang li ndak babaa bantuak dah. Kini kaniang batambak, muncuang batambak, talingo li ndak basumbek tu. Nan dek urang banyak ko, jaleh awak sakik gigi ko lah ceramah ko kamai. Manga lah gaek-gaek ko kamai. Ah, manga kamai. Ko gigi sakik ko. Ah. Urang rumah pambek urang sakik gigi, makan dagiang banyak, asai lah. Eh. Lambak-lambak sadolah ya. Eh, di ma tampek makan lamak pasia? Ah? Tampek makan lamak pasia di ma? Ah, tahu nah, ado langganan ambo tu mah. Hah? Langganan awak ado tu mah ni. Ah, pai. Lah, lah. Nah, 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 nah. Turun di siko, duduak di siko, tapi sakik gigi. Indak ado doh, indak ado doh. Cubolah bang sakali pai dari siko, kabek muncuang bang tu. Makan lamak deh, ah. Indak ado makan lamak doh. Sadolah ka ditungka, se kama beko ka dimasuakan nasi gitu tu. Gigi sakik. Beko ndak ado gigi bang lai doh. Gigi sakik cangok lo, paruik je nan bang gadangan, badan bang modeko je nyo gadang indak doh. Makan ka makan, makan ka makan, eh, ndak caciangan bang ko ko. Heran lo wak deh ko. Makan je nan mapikian. Ado muko awak ni pegang. Iyo. Pasta kecek di lapau, ado mah takuik di rumah dah tu. Ah, iyo tu, Bang. Iko digagah talingo. Mah tunduk aja jadinyo. Muko awak ni. Ai, nak malu je lah. Alah, ya lah, Pit. Banyak carito lah, Pit. Ang lamo takah tu. Ah, capek tegang tu mah.